Yog hais tias koj yog ib khub txij ib khub nkawm los yog ib khub niam txiv, yog hais tias peb cov poj niam tshwj xeeb tshaj plaws los ib yam na, cov txiv neej los ib yam na, yog hais tias peb tsis muaj peb yam no ua ke no ces yuav ua rau yus muaj kev sib nrauj sib tso tau los yog yus ua lub neej yuav tsis sib haum xeeb thiab yus yuav ua lub neej uas ua li cov laus hais ua neej ntev ntev tab sis lub neej tsis kaj siab li na. Ces peb yam no kuj yog peb yam uas yog thaum koj thiab kuv peb muaj lawm no ces yuav ua rau peb tuav tau peb lub neej khov thiab ruaj mus ntau dua. Kuj tsis tau txhais tau hais tias nws muaj peb yam no xwb na, nco ntsoov li ntawd, nws muaj ntau tshaj tab sis peb yam no yog peb yam uas tseem ceeb tshaj thiab na. Yog hais tias koj yog ib khub niam txiv los yog koj yog ib tug poj niam ib tug txiv neej, koj tsis muaj peb yam no nyob nrog koj txoj kev txij nkawm no ces koj yuav tau mus tsim kho kom koj muaj es thiaj li ua rau yus txoj kev txij nkawm nyob ruaj khov na. Yam thib ib uas peb yuav tau muaj no kuj yog hais tias peb tsis txhob cais txaj cais chaw na, ok. Peb tsis txhob ua ib khub niam txiv os yus cais txaj cais chaw niam pw niam txiv pw txiv. Yog thaum peb coj zoo li no no ces yuav ua rau yus txoj kev txij nkawm tsuag tsuag thiab yuav ua rau yus zoo li hais tias tsis yog txij nkawm lawm na. Qhov no yog ib yam tseem ceeb tshaj plaws. Ua ntej ib khub niam txiv uas lawv yuav tsis sib yuav na, lawv yuav sib nrauj sib tso tsis sib haum yog qhov lawv cais txaj cais chaw lawm na. Qhov no yog ib yam uas peb yuav tau phaj nyab nyas los mus tsim kho peb txoj kev hlub kom ruaj khov thiab. Yam thib ob no, no ces kuj yog ib yam uas yus ib khub niam txiv, yus tus niam los yog yus tus txiv yuav tsum tau hais cov lus zoo zoo rau xwb. Txawm hais tias koj yuav txawj ntse npaum cas, txawm hais tias koj yuav nplua nuj npaum cas, txawm hais tias koj yuav yog leej twg los yuav tau siv lo lus kom zoo, yuav tau siv lo lus kom hais tias yus hwm lawv, lawv hwm yus. Yus hais lus rau yus tus txij nkawm yuav tsum hais cov lus zoo zoo rau nws xwb, thiaj tsis ua rau lawv hnov tau hais tias lawv yog ib tug neeg uas yus saib tsis taus lawv thiab no na. Qhov no kuj yog ib yam uas tseem ceeb heev los ntawm peb txoj kev ua txij ua nkawm, yuav tau ib tug yuav tau hwm ib tug, ib tug yuav saib taus ib tug thiab tsis txhob lam tau lam cem. Txawm hais tias yus tus txij nkawm, txawm yus ntse dua nws los yuav tau hais lo lus zoo, yus twb ntse lawm yuav tsum tau kawm cov lus zoo. Txawm hais tias yus ruam tshaj nws no los yus tsum tau hais cov lus kom zoo rau nws thiab. Peb ua kev txij nkawm no mas txoj kev hais lus no yog ib qho tseem ceeb kawg nkaus li na. Thaum peb hais lus tsis sib haum lawm, ib tug saib tsis taus ib tug lawm ces lub neej yuav puas tau thiab. Yam kawg nkaus los yog yam thib peb no, no ces yus yog ib khub txij nkawm, txawm hais tias koj yuav nplua nuj, txawm hais tias tus poj niam yuav nplua nuj, tus txiv yuav nplua nuj npaum cas los ob leeg yuav tsum tau los sib pab thiaj khiav tej nuj tej nqi lub neej hauv vaj hauv tsev kom ob leeg sib koom tes. Qhov no yog ib yam uas tseem ceeb tshaj plaws nyob rau peb txoj kev txij nkawm thiab na. Ces peb yam no no ces kuj yog peb yam uas tseem ceeb tshaj plaws kuv pom tau hais tias nws yuav affect tau peb lub neej uas yuav muaj qheeb txog sib nrauj sib tso tau thiab yog peb yam no peb plam mus lawm na. Ces nyob rau hnub no tej zaum peb nyias kuj muaj nyias teeb meem thiab tej zaum peb sawv daws kuj tsis zoo ib yam, lub neej tsis zoo ib yam, peb yuav muab sib piv tsis tau ib yam na. Tab sis yam no kuj yog peb yam uas nws powerful, yog thaum peb muab peb yam no tso los tso ua ke na, yog peb muaj ua ke the same time, ces qhov no yog ib yam uas lwm tus neeg yuav los rhuav tshem yus txoj kev txij nkawm nyuaj heev li na. Kuv kuj tsis tau txhais tau tias koj muaj lawm 100% yuav zoo thiab os. Qhov no kuj yog depend, tab sis qhov no yog qhov chance uas ntau dua uas peb lub neej yuav ruaj khov ntau dua na. Yog ib tug neeg twg thaum uas koj mus noog nkawd tsis sib haum na, nws yeej muaj peb yam no ib yam missing os. Qhov no yog ib yam tseem ceeb ceeb thiab. Es yog hais tias koj yog ib tug nyob rau lub neej tam sim no koj muaj peb yam no ces koj yeej nkag siab qhov kuv hais. Ho yog koj tsis tau muaj no los koj yeej tau taub li qhov kuv hais thiab na. Vam thiab cia siab tias qhov no yuav pab rau peb cov uas tseem yuav pib ua neej, peb tseem yuav tab tom sib yuav los yog peb sib yuav sib tshiab, es peb yuav tau work on peb qho tseem tseem ceeb no thiab. Muaj ntau tshaj peb qho no na, kuv hais peb yam tseem tseem ceeb xwb, yuav muaj ntau tshaj qhov no los kuj tsis paub thiab na yom. Tej zaum kuj muaj 10 qhov, 20 qhov, 30 qhov, tab sis qhov peb qho no yog peb qho uas kuv experience xwb. Yog hais tias koj yog ib tug uas koj tab tom pib ua neej los yog koj lub neej ntxhov ntxhov siab ntxhov ntxhov quav niab ces peb yam no yog peb yam koj look into seb koj puas tau muaj thiab. Qhov no yog qhov tseem ceeb na, vam thiab cia siab tias qhov no yuav pab tau rau nej sawv daws thiab. Ntawm no kuv yog Maiv, mam ntsib nej sawv daws dua lwm zaus na.